ang masasabi nindo duman sa pigsasabi po ka mga residente, mga paragraba para kuha po ki basod na sinaraduhan da po nindo so tinampon natag sa diri po da kang gobyerno. Actually po, ang tinampong iyan, bako po ang sarado. Opo. May barrier po, binugtak. Ang kada po maglalaog na truck, magbabayad sana po ki 20 pesos kada maglalaog. Ta naglalaog po kamo sa laog kang daga ko. Iyan pong dagang iyan, nasa laog po kan 1059. Naprubaran na po, hali na po sa Penron, ang dagang iyan pag sa dire kan Alparse. Sa muya po yan. Kompleto po kami kang papeles pati taxes, pwera lang po, taday pa mi pa po yan napapatituluhan. Yaon po, ultimo cadastral survey, igwa po ako kompleto. Yan po, tinawang kang pigka-claim po yan kang LGU, kang inot. Nagpagibo po sina, nagpa-verification survey sina, tinawan ako kang kopya. Duman po sa kopya kan verification survey, nakabugtak po duman, sa tangod po kan okupado ni Mayor na lote, sa mga pagsadiri na Jofil Nabien, putol po ang tinampo. Sagkod sana po dyan ang barangay road. Ang pakalampas po kang barangay road, private property na po iyan. Day pa po iyan na deed of donation hali po sa muya. Kaya po, arog po kayan. Pag sa diri mo, may po ang tinampong iyan. Bako po, kaya po, dili po napapadiritso ang simentadong tinampo. Taday pong deed of donation an. Day po ako nagsasaraki tinampo. Igosa na po dyan ki barrier pag malaog. Pagluwas mo po, mabayad ang truck po, mabayad ki 20 pesos. Ang mga motor po, ang mga private na mga auto, nakakaagi po dyan. Yan man sana po. So, ibig po sabihin na madam, de man nindo totalmenteng sinarado, tayan dead end, pribado yan lugar na yan o private property. So, mean to say, so sigsasabing sinarado kan mga kantag sa dire o sinarado dapo nindo, ngunyan, taud-taud hilingon po niya to yan, ano, kung sarado mananggad. So, ano po, nasa na po, pangapudan nindo duman po sa mga paragraba, as in, so naglalaog po dyan. An sa mga paragraba, dahil man po kaming issue. Tamaski kang inutong pa po, buruhay po, an maguran ko, nagagraraba na sinda dyan, dahil man po kami naghahagad, maski 5 diuling, di kami naghahagad sa inda. Yun na po ang tabang may sa paragraba. Tadyaon po nag-ampag kabuhay ninda. Solo po, so nagaharakot na mga truck, yan po ang pigahagadan may ki 20 pesos kada pag-agi ninda. Yun man sana po. Ma'am, pwede po ipahiling nindo na itong daga na kasubago pong pigsasabi nindo na dead end, pwede po nindo yan ipahiling. Okay lang po yan dyan, susum na lang po niya to yan sa camera. Ngunit po, base po Ayan, duman po. So, Okay. tinaog pong verification survey ni Mayor. Uni po ang ano na ini. Uni po, sa barangay road na hali po sa Palses property. Pag abot po dyan putol, ini po 10 to 10:59 na po ini. Oh, dahil na pong tinampo dyan. Oh. Mean to Kung say, dead end na po. dead end po iyan. Tapos, pag abot po dyan, madam, private property. Private Yan. property na po ini. Oh. Ayun. Oo. So, ano na sa naman po ang pangapudan nindo sa mga nagpaabot po ng reklamo? Baka po dahil sana nagkasinabutan. Pangani pong once and for all, dahil pong kurulugang tibuot. Ang hagad ko man sana po sa mga nagrereklamo. Dahil man po kamo magreklamo, taday man po ako nagsarakang tinampo. Yaon man po giraray so tinampo. Para sa mga nagraralaog pong truck, nagaharakot po, nagkukuraki mga baybay, graba o boulder, pag-agi po nindo, para po mabayad ka mo ki 20 pesos. So pagkuha po nindo kang agrates, right of way man sa po, ta private property ang piglalaog nindo. Yung man sana po, dahil po ako nagsara, kitinampo. Okay. Iyo Salamat po. po, madam. Salamat ma'am po.